Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana kembali bersama dengan channel saya. Dah lama juga menyepi lepas raya. Alright. Saya mendapat banyak PM tentang goal dan juga beberapa pair yang lain. So kita cuba untuk selesaikan masalah dengan pandangan dan fokus daripada FMCBR. Bagaimana ataupun ke mana arah goal sebenarnya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Saya mulakan. Ini adalah plan saya, alright. Tidak hanya sekadar buat-buat, tapi inilah pandangan saya tentang dan juga bagaimana saya ingin trade gold. Baik, utamanya kalau kita lihat di weekly, bukan kita trade dekat weekly, cuma kita nak mendapatkan structure dia. Kalau kita lihat dekat weekly ni, something yang interesting adalah saya masih berpaksikan kepada market ini belum settle lagi untuk naik. Ini dikuatkan dengan situasi AO lah. Dan saya berpendapat whatever yang turun ini adalah pullback. Ya, whatever yang turun adalah pullback. Now, pullback mempunyai beberapa fasa seperti ada buat wedges, ada buat sideway, ada buat ABC, ada buat channel, ada buat triangle. Ya, itu adalah sifat bagi pullback. Now, interestingnya, apa yang saya nampak adalah saya mengambil keputusan ini adalah A dan A, B dan C ini adalah B. Dan saya melihat kemungkinan ini adalah C. A, B dan C. Right? So saya tandakan di sini untuk panduan kita. Ini adalah A, ini adalah B, dan ini adalah C. Alright. Now, bila kita melihat kepada situasi sekarang, kita kena ada beberapa faktor lain yang dapat membantu ataupun memberitahu, okey, seperti FIBO dan juga SNR. So, untuk itu, kalau kita lihat di sini, alright, kalau kita lihat di sini, saya melihat support dan resistance ini agak strong lah. Ya, support dan resistance di area sini agak strong. So, sesuai dengan ini adalah merupakan apa orang kata pullback dalam pandangan saya, ini adalah pullback. So untuk itu saya ingin membuat high di area sini. Alright, high di area sini, dan saya akan selarikan di area bawah sinilah. Right. So ini memberitahu saya bahawasanya situasi market ini ada kemungkinan untuk turun di area sini. So ini adalah C area lah. Tetapi itu tidak menjadi asbab utama. Okay, itu adalah structure yang kita buat. Saya melihat di sini ada jatuhan. So kalau ini adalah C, maka C adalah merupakan motif lah. Kalau ini adalah A, ini adalah B, dan ini adalah C. So C adalah motif. So obviously saya dapat melihat di sini ada structure 5 wave untuk C ya. 1, 2. So now sekarang ini kita berada dalam 3. Alright, kita ada 3. Dan untuk ini saya betulkan sikit ini. Kita buat dia punya structure apa ni trend line ni. Alright, untuk ini kita cuba untuk selarikan dia. Okay. So saya jangkakan ada 1, 2, 3. So akan berlaku 4 lah. 4 ini akan pergi ke sini, which is ini adalah CB1 untuk week. Ini adalah kawasan CB1 untuk week. So di sini ada testing, di sini ada resistance, di sini ada base, di sini sudah breakout. So saya percaya 4 akan berada di area sini.
Ini adalah 4. Sebelum pada market ini akan, sorry ya, agak pergi ke sini sebagai 5. Okay, now kita ada structure yang mana kita dah build up, kita dah bina satu structure yang mana akan menjadi panduan kepada kita. Dia tak against dengan situasi market sekarang. So now, apa yang perlu adalah kita nak lihat apakah di kawasan ini merupakan kawasan yang baik untuk baik untuk pengambilan buy nantilah. So di sini kita boleh nampak ada berlaku CB1 break di area sini, right? Breakout dari candle ini sudah break di sini. So kita buat satu penarikan Fibonacci, right? So, oh sorry, bukan di situ, tapi di area sini. Kenapa saya ambil di situ? Sebab mungkin ada gap di sini, saya tadi mata saya memandang gap. Okey, di sini breakout ya, di sini ada buat breakout. Sorry ya. So di sini kita buat. Okey, paling jauh adalah di syarat shadow lah. Okey, now. So ini adalah area yang kita carilah. Ini area yang kita cari. Ini area yang kita cari. Now, okey, itu adalah structure dalam week. So nak kita pergi kepada daily, nak kita mencari di sini. Okey, market ni buat satu. Dan satu ni normally bukan satu A ya. Sorry, satu. A yang besar ya. So di sini adalah satu. Dia buat 5 structure. 1, 2, 3, 4 dan 5. Lepas tu dia buat 2. A, B, C. So now it's coming back to 3. So now kita boleh nampak ada satu situasi convergent di area sini. So kita suspect market akan naik. So dia akan naik untuk buat pullback lah. Dia akan naik untuk buat pullback. So situasi sekarang masih dalam situasi correction ya. 1, 2, 3. So saya melihat ini adalah situasi correction. Jadi kita buat sini dah betul lah, tapi dia tiba-tiba dia lari, nampak. Kita dah buat betul Tapi sekarang bila kita tukar time frame dia lari sikit. Apalah. So itu adalah kawasan 4 yang kita cantikan di area sini lah. So kita lihat di area sini. Di area sini ada tak rejection untuk go up. Kita pergi kepada H4. Alright, kita dapati di area sini ada satu rejection. So rejection ini breakout di area sini. Dan kita buat satu penarikan Fibonacci. Right. So ini adalah breakout. Pergi balik ke week. So you can see that ini adalah area sebenarnya yang kita tunggu. Yang kita buang. Ini adalah forecast kita tadi. Ini adalah area yang kita tunggu, which is ini adalah zone TP, TP2. Okey, berada di upper trend line di atas sini. So ini adalah target kita lah. So ini adalah 4 di area sinilah. Alright. So now pergi kepada H4 tadi. So kita boleh nampak market ini kalau dia nak buat pullback, maksudnya dia kena buat A, dia kena buat B dan dia kena buat C. So C saya berada di area sini. Pullback untuk 4 So maksudnya di sini adalah 3. So di sini adalah 4 ya. Di sini adalah 4. Alright. So ini adalah tempat yang saya akan cari situasi sell nantilah di area sini. Ya. Kita boleh nampak di area sini. So mungkin kita akan nampak market ni dia naik sebagai pullback ya. Dan finally dia hit di area sini. Dan kita kena lihat di kawasan trend line ini juga lah. Alright. So jelas di sini untuk
goal dia mempunyai asbab untuk berjatuhan sampai ke area sini 1, 2, 3, naik 4 dan turun SL5. Alright. So now kalau untuk scalping tak ada masalah, mana-mana pun you boleh ambil based on opportunity. Tapi saya melihat ini adalah A, lepas tu dia turun A, B, C sebagai B dan dia akan naik sebagai C. Now, kalau nak buat short term, ya, kita lihat. Kalau nak buat short term untuk intraday, right? Right? Untuk intraday, kita boleh nampak market membuat satu kenaikan SLA. Kemudian di sini kena ada satu jatuhan sebagai B. So, B kalau kita buat satu penarikan di area sini, kita buat satu trend line. So, kita menantikan sell di area sinilah. Kita menantikan sell di buy di area ini, sorry. Tapi tempat yang sebenarnya di mana? Okay, kita boleh nampak di sini ada satu berlaku breakout CB. So, kita akan buat satu penarikan Fibonacci di area sini. So, ini adalah kawasan yang kita nanti. Kita tunggu. Ya. So, di risk A, dia punya color. Saya pakai warna biru, saya besarkan. Di risk A, so dia akan buat A kecil, B kecil, dan C kecil untuk membentuk A, B dan C. Then only kita akan mengambil keputusan buy. So dia akan menjadi, kita bina dia punya structure dia. A, B dan C. Okay, C. So kalau kita base pada H1, kita ada dominant break di area sini. Alright. Kita buat satu penarikan Fibonacci. Alright. So, di sini adalah situasi yang kita cari. Alright. 261. So, kita boleh nampak antara A dengan B ke C, dia mempunyai lebih kurang sama. Lebih kurang sama. Alright, so sekarang ni kalau kita lihat, ini adalah, kita pergi balik kepada week tadi. Mana dia? Tak nampak di sini. Sebab dia dalam satu candle. Okay, so kita boleh nampak di sini, market ini dia akan signifikan dengan situasi yang inilah. Ada base di area sini. Okay. So back kepada yang ini. Okay. Okay. So remember kita akan mengambil posisi sell di area sini untuk perjalanannya lebih jauh. So ini adalah fokus saya untuk gold. Alright, kalau kata swing, alright, ini adalah swinger. Tapi kalau sekadar untuk buat intraday, maka cukup memadai dengan H1. So H1 di sini ya, A, B, C. Lepas tu di sini kita akan buat buy, dan sini sudah settle lah. Ini untuk intraday lah. Tapi kalau untuk melihat kepada swing seperti daily ataupun week, so jatuhannya masih banyak di area sini. Dan di sini adalah situasi pullback pada masa sekarang dengan 1, 2, 3. So 4 ada di area sini. Alright. Dan 4 ni baiknya bila di kawasan 261 ni kita boleh nampak di sini ada support and resistance, breakout, dan di sini ada kawasan retest dia. Okey, so itu saja daripada saya. Semoga bermanfaat dan selamat happy trading semua. Okey, alright.
Saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.